Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nasin-aw a Panagayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nagmayat a talaga ti agyan ditoy igid ti baybay. Saan kadi, Noreen? Wen a, best friend. Isuna laeng ta nagdagaang metten ti panawen ita. Kasla maur-uram ti kudilko iti panagriknak. Ania? Ay, umayka ketdin. Inta aglanguyen. Kakaisuna a nagpasiartayo kada Auntie ita ditoy baybay. Saan a bale, adda proteksion ta kudilmo. Sabagay met ketdi a. Ala, umayka ngaruden. Inta aglanguyen. Kabayatan a saan pay unay a nadarang ti init. Umaykan, Mama! Agdigostayon! Wen, iha. Sumarunoakto. Inkayo lattan. Iurnosmi laeng dagiti kanentayo inton madamdama. O, sige, umayka ngaruden, Dina. Agdigostan, tapno ag-enjoyta metten. Okay. Makabannog ti agtrabaho, Nanang. Ngem man-anusak lattan a. Ti napateg, ket adda latta met pagbirokak nga uray kastoy ti kasasaadko. Hustoka, Walik, anakko. An-anusam ti adda a pagsapulam. Gapu ta talaga a narigat ti panagbiag ita. Adda dagiti tattao nga awan a pulos pakapilawanda, ngem awan met panggedanda. Isu a nagasatka pay laeng, anakko. Hustokayo, Nanang. Ala ngaruden, inka met maturogen tapno makain-anakan. Masapakanto manen a sumrek iti pagmasmasahiam inton bigat. Sige ngarud, Nanang. Ken uray dakayo met, aginanakayo metten. Ay, back to work manen, friend. Wen ngarud, naimbag kenka a, ta adda ni Alan nga inspirasionmo. Ania? Ay, sutilennak manen a kunak. Diak kayat ni Alan, gapu ta madi ti ugalina. Ngem, nataer. Ay, uray pay ngata kasano ti kinataerna, friend. Diakto latta kayat, gapu ta palangguad ken awan modona. Ania? Apay met a nakunam ti kasta? Naibagak ti kasta, gapu ta dina ammo a respetuen ultimo ti inak. Ah, wen, malagipkon. Ti kadi panangpabainna idi ken ni Mamam ti ibagbagam? Ket wen, adda la nagkamalian idi ni Mama, maipapan iti nagsosioanda iti inana a negosio. Isu ketdin ti immay ditoy balay a nagbasbasawang ken ni Mama. Aramid kadi ngarud ti professional a tao ti kasdiay? Ibagam man, friend. Ala, husto ngaruden. Mapanta ketdin. Amangan no ibarsaknakon no makaungetkan a talaga. Ditoyak pay, Ading Walik. Agpuestoak pay laeng ditoy. Saan a bale ta nasapa pay met. Sige ngarud, Manong Manuel. Ket siak, mapanak met iti sigud a pagtugtugawak. Sige, adingko. Bareng adda gasatta ditoy dalan ita nga aldaw. Awan kadi ti duty-m ita idiay ospital, Noreen, iha? Addaka pay laeng met ngamin ditoy salas. Idinto ta alas 8 iti bigat. Hustokayo, Mama. Agyanak laeng ita ditoy balay. Kayatko ngamin ti makainana. Apay, adda kadi ipaaramidyo? Awan met ketdi, iha. Ngem agaliwaksayka koma met. Saan a balay ken ospital lattan ti papapanam. Agpasiarka koma met ita nga awan trabahom. Awan met laeng kakuyogko, Mama. Saan ngamin nga agpada ti day off mi ken ni Dina a best friend ko. Apay, Noreen, saanmo kadi pay a nalipatan ti napasamak kadakayo iti sigud a kaayan-ayatmo? Aklonek, Mama. Marikriknak pay laeng ti sakit nga impaay ti sigud a nobiok. Inayatko iti pudno. Ngem apay a dina man la inilalaan dayta? Ay, nagpintas a talaga ti bosesna daydiay a lalaki, Mama. Kanayonko a malablabasan ditoy. Wen nga agpayso, iha. Maysa a bulsek dayta a lalaki. Ngem nagmayat ti bosesna. Husto ka, Mama. Kayatmo kadi ta makiam-ammota kenkuana? Ay, inton maminsanton, Mama. Nakababain met no masingay ti panagkankantana. Itedko laengen ti bassit a tulongko kenkuana. Ala, sika ngarud ti makaammo, iha. Inka ngaruden, ket mapantanto metten. Ay na, best friend! Agyamanak, a, ta inayabannak nga agpamasahe ita. Ay, talaga ngamin a nagsakiten ti bagbagik gapu iti bannogko iti trabahotayo. Naimbag a ta naka-outkan itay inayabanka. Wen a, apag-isu itay immawagka. Friend, kitaem daydiay a lalaki. Maysa kadagiti masahista ditoy dayta a lalaki. Maysa met laeng a bulsek. Apay, kasla masmasdaawka met? Impagarupko ngamin no ti laeng panagkankantana idiay sidewalk ti ammona a trabaho. Ngem saan met gayam. Adda met gayam permanente a pagsapulanna. Apay, agam-ammokayo? Saan. Ngem kanayonko a malablabasan nga agkankanta idiay sidewalk. Nagpintas ti bosesna. Uy, kinikilig. Kursunadam sa met dayta a lalaki. Ania? Ay, saan met a. Magustuak laeng ti timekna. Nangruna ti panagkankantana. Dayta laeng, friend. Oy, nalpaskayo met gayamen a dua. Mapantayon. Intayo mangan, gapu ta nabisinanak a nagpamasahe. Sige, Mama, mapantayo ngaruden. Sakbay a sutilennak manen daytoy best friend ko. Agyamanak, Noreen. Naaddaanak met laengen iti gundaway tapno makasaritaka. Kanayonka met ngamin a makumikom iti trabahom kas nurse idiay ospital. Talaga a kasta, Alan. Ngem no ti manen ayatmo ti ibagam ita kaniak, ulitek manen nga ibaga ti kanayonko nga isungbat kenka. Saanak pay a nakasagana a sumrek manen iti maysa a relasion. Ammom met ti nagdalanak, saan kadi? Ammok dayta. Open book ti biagmo, isu nga awan nailimed kaniak. No kasta ngarud, maawatam koma ti situasionko. No talaga nga ay-ayatennak, sardengannak pay laeng nga pagdatonan. Gapu ta awan met laeng maganabmo kaniak no ipilitmo ti kayatmo. Oh, apay metten a nakamisuotka, iha? Gagangay met laeng a pagdatonanda kadagiti babbaro, gapu ta balasangka ket ngarud. Lipatem ngaminen ti napalabas, iha. Ag-move on kan. Ammok dayta, Mama. Pilpilitek met a lipaten ti napalabas. Ngem, talaga ngamin nga inayatko ti sigud a nobiok. Ngem, saan a dayta ti pakasuronak, Mama. Ania ngarud? Diak la ngamin magustuan ti ugali daydiay nga Alan. Agasem, nakunana ketdin a sigurado kano nga isunto ti ayatek apaman a makalipatak. Ania? Ala, baybay-amon. Basta pakitaam latta iti nasayaat ni Alan, tapno saan a makapanunot iti saan a nasayaat kontra kenka. Just an ordinary song. Oh, ania ngay, best friend? Simmardengta met manen iti batog dayta a lalaki nga agkankanta. Apay no makiam-ammoka laengen kenkuana? Baybay-annak latta koman. Nalag-an ngamin ti riknak no mangngegko dagiti kantana. Nangruna dagiti country song. Ken nagpintas a talaga ti timekna, saan kadi? Ala, wenen. Umayka ngaruden. Inton maminsanton ti panagdengngegta kadagiti kantana. Amangan no maladawta. Makabannog met a talaga ti trabahotayo. Isu nga ag-lunch break ta pay, Noreen. Ay, wen ngarud, Dina. Ania metten ti kastoy? Maibatangantayo pay ti pannakapugsat ti anges ti maysa a tao. Wen a, ta kastoy ngarud ti pagsapulantayo. Ngem, masdaawak kenka. Apay a kaykayatmo ti agpaay a nurse ditoy ospital? Idinto ta nakabakbaknangkayo. Daytoy ngamin ti kayatko, friend. Arapaapkon ti agbalin a nurse sipud ubingak. Isu nga uray marigrigatanak, okay laeng kaniak. Kasta gayam. Sige ngarud, umaykan. Inta manganen. Tapno saanta a maladaw nga agsubli iti duty ta. Umakarta iti puesto, ading. Ad-adu ti tao idiay a banda. Idiayen ti papananta ta mapanta agkanta. Sige, Manong. Mapanta ngaruden. Ha? Saankayo man ngamin a paspasali ditoy? Agawidkayo ketdin. Saankayo a rumrummuar pay? Pasensiakan, kabsat. Ngem masapulmi met ngamin nga aramiden ti kastoy. Tapno adda nayon ti matmatgedanmi. Wen ngarud. Ania matmatgedan a kunkunayo met? Awanto pay panggedanyo. Isu nga addakayo ditoy sidewalk nga agkankanta. Paspasalikayo ti pangnan dagiti tao. Baybay-amon dayta a tao, adingko. Inta ketdin. Amangan no saanak a makapagteppel ket ikkakon. Isu la ngaruden ti nangdungpar kadata, isu pay laeng met ti makaunget. Ala, bay-amon, Manong. Apay met ta nakasdiay ti inaramid ni Alan kadagiti dua a bulsek? Kunak man no nasingpet dayta a tao. Di met imbagak kenkan a madi ti ugali ni Alan. No maaddaanak iti gundaway, kasaritakto. Saan a rumbeng ti kasdiay nga ar-aramidenna. Sika ti makaammo, friend. Ngem, tanangem laeng ti pannakisaritam kenkuana. Amangan no madaksanka, no madi ti panagawatna iti pannakisaritamto kenkuana. Nagalas met gayam ti aramidna. Awan serbi ti nangato nga inadalna gapu ta nagalas met gayam ti ugalina. Ay, makapa-turn off a talaga, friend. Narabiianka met unayen a nagawid, anakko. Apay, adu kadi pay ti nagpamasahe, isu a naladaw ti panagawidmo? Bassit ngarud, nanang. Isu a napanak pay nagkankanta idiay sidewalk, sakbay a nagawidak. Nakatiambaak sa met ita, nanang. Oh, adtoy. Idulinyo. Pia la nga adda igatang iti masapsapul ditoy balay. Ala, idulinmo pay laeng dayta kuartam, anakko. Mangibagaakto inton talaga a marigatanakon. Ngem no ita, kabaelak pay met a yanay ti bassit a matmatgedak iti pannakilablabadak. Idulinyo lattan daytoy, nanang. Ammok a naimpedkayo. Agurnongak, ta kayatko met ti lumung-aw iti panagbiag. Adda planok, nanang. Diak kayat ti kanayon lattan a mailupit-lupit. Ania kadi manen ti napasamak, anakko? Ammok, adda makagapu no apay nga ibagbagam dagita ita. Basta, nanang, kayatko met ti makalung-aw iti kinarigat ti biag. Isu nga adda arapaapko iti biag. Sapay la koma, ta tarabayennak ti Apo. Ipalubosna koma a matungpal ti arapaapko. Ala a, sika latta ti makaammo, anakko. Basta addaak latta ditoy a nakasuporta kenka. Gapu ta ammok a nasayaat ti pampanunotem nga aramiden. Agyamanak, nanang. Ala, umayka ngaruden. Intan idiay kusina tapno maidasaranka iti makan. Ammok a mabisinka, anakko. Agyamanak manen, nanang. Agyamanak, Noreen. Sinangonak ita. Naibaga rabiim, talaga pumimpintaska latta. Nasayaat met ta immayka ita. Adda napateg nga ibagak kenka. Ha? Ania dayta? Sungbatam kadin ti ayat nga idatdatonko kenka? Sumungbatka koma, Noreen. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nasin-aw a Panagayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, adda pagsapulan ni Walek nga uray daytoy ket maysa a bulsek. Ket dayta ngarud ti dakkel a pagyamyamananna. Intultuloy met ni Alan ti nagdaton ken ni Norin, ngem imbaga ti balasang a saan pay a nakasagana daytoy. Iti maysa a malem, naimatangan ni Norin ti madi nga inaramid ni Alan kada Walek ken Manuel, kabayatan ti kaaddada iti sidewalk. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nasin-aw a Panagayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nasayaat met ta immayka ita, Alan. Napateg ti ibagak kenka. Ania dayta, Norin? Sungbatam kadin ti datdatonko nga ayat? Sumungbatka koma. Magagaranakon a makangngeg nga ibalikasmo nga ay-ayatennak met. Saan a maipapan iti dayta ti kayatko nga ibaga ita kenka. Kayatko nga ipakita kenka daytoy a video. Ha? Ti panangdungparko iti daydiay a bulsek. Kua, diak inggagara daydiay, Norin. Paspasalida met ngamin iti dalan, ket nagiled ti sidewalk. Mabalinmo koma met latta nga ibaga iti nasayaat. Ngem saan met. Ta dinungparmo ketdin ti maysa. Pasensiakan, Norin. Saanen a maulit. Apay, am-ammom kadi dagidiay a tattao? Saan. Ngem am-ammok man wenno saan, saan latta a rumbeng ti kasdiay nga inaramidmo. Sorry. Bay-am, diakton uliten ti kasdiay nga inaramidko. Saan a siak ti nakabasolam. Isu a saan ngarud a siak ti pangibagaam iti dayta. Ania? Diaske dagidiay a tattao. Isuda ketdin ti gapuna tapno pabainannak ni Norin. Kayatko nga agkiddawka iti pasensia kenkuana. Laglagipem a tao met a masakitan, Alan. Sige, aramidek ti kayatmo. Basta pangngaasim, ha? Dinak koma gurguraen gapu iti kasdiay nga inaramidko. Nasayaat ngarud no kasta. Sapay la koma ta aramidem dayta nga imbagam. Ania? Naituredmo nga imbaga ti kasdiay ken ni Alan? Ket wen met, pudno met ngamin a saan a nasayaat ti kasdiay nga inaramidna. Para makita, a, no aramidenna ti imbagana kaniak. Aramidenna met siguro. No apay ketdi ngamin, a, a dinungparna dagiti bulsek. Talaga ngamin a madi ti ugali daydiay a tao. Pakibagbagayak laeng tapno awan met makunana. Wen, kasta ti rumbeng. Amangan ngamin no makapanunot iti saan a nasayaat kontra kenka no pakitaam iti madi. Kasta met laeng ti kanayon nga ibaga kaniak ni Mama. Isu nga ammok daytan, best friend. Ala ngaruden, ag-time out tan. Agawidta metten. Ta ni, tengngan ti rabii. Ay, agawidta metten, friend. O sige, umaykan. Awagakon ti driver mi, tapno isun ti mangsukon kadata. Ituloddaka laengen idiay balayyo. Nataltalgedta met laeng no kasta ti aramidenta. Wen, friend, agawidtan. Ania? Kasta ti planom, kunam, ading? Wen, Manong. Isu ngarud a kayatko ti makaurnong tapno matungpalko dayta nga arapaapko. Nagngato metten dayta nga arapaapmo. Ngem sabagay, adu met ketdi dagiti customermo, ading Walek. Sigurado a daraska a makaurnong no kaskasano. Sapay la koma ta kasta, Manong. Diak ngamin kayat a kanayondak lattan a tagtagibassiten dagiti dadduma a tattao. Nupay kasta, kanayonka latta koma nga agbalin a napakumbaba, Ading Walik. Dika agimulmula iti sakit ti nakem kadakuada. Pagbalinem ketdi a karit ti kasta nga ar-aramidenda kenka. Wen, Manong, agyamanak iti kanayonmo a panangpalpalagip kaniak. Talaga a pudnoka a gayyem. Apay, Pari Alan, kasla metten masiluan ta subsubmo? Kasano? Nabainanak ken ni Noreen gapu kadagiti abulsek iti sidewalk. Ania? Apay, inan-anodaka ta makaungetka metten kadakuada? Basta makaungetak kadakuada. Ay na, pare, sigurado nga adda manen kalokuan nga inaramidmo. Isu a kinasaritanaka ni Noreen a kunam. Saan a dagiti a tattao ti makagapu tapno mabainanak laeng ken Noreen. Ania ket agkiddawakon iti pasensia kadakuada? Siak ketdin ti rumukmak kadakuada. Ket? Ania ngarud ti aramidem? Awan a. Saan a bale. Dida met la agaammo. Ibagakto lattan a nagkiddawakon iti pasensia gapu iti kasta nga inaramidko. Apay, pare, kimmaro manen kadi ti kinasutilmo? Paypay-annak man, pare. Siak ti makaammo. Diskartekon daytoy. Diak ngamin kayat ti mapabpabainan. Ala, sika ti makaammo. Ngem no maammoan ni Noreen a dika nagtungpal iti saritaanyo, amangan no ad-adda a kaguranaka. O ala, agtugawtan ditoy. Urayenta lattan a yegda dagiti inorderta. Maymayat ditoy a pangananta, gapu ta adda pay music. Wen, Dina, mangantan sakbay nga agawidta. Diakon maidanon idiay balay ti bisingko. Ha? Fred, kitaem ti agkankanta idiay stage daytoy a restaurant. Tay kanayon a malablabasanta idiay sidewalk, saan kadi? Wen nga agpayso. Nalaing a talaga, a. Adda pay gayam dadduma a pagbirukanna. Malaksid iti panagmasmasahena. Wen ngarud, sigurado a maimasta ti mangan gapu ta ma-entertain-ta kadagiti kantana. Wen, a. Friend, inton malpas nga agkanta, makiam-ammotanto kenkuana. Kayatmo kadi? Sige, kinapudnona. Idi pay laeng a kayatko ti makipagayam kenkuana. Naimbag nga orasmo? Mabalin kadi ti makiabay kenka ditoy table-mo, sir? Wen nga agpayso, sir. Kayatmi ngamin ti makiam-ammo kenka. Mabalin la unay a, napipintas a babbalasang. Ngem, pangaasiyo, didak koma awagan iti sir. Dakayo ketdi a ti awagak iti ma'am wenno madam. Ay, dimi met laeng kayat ti maawagan iti kasta. Ngamin, kayatmi ti makipagayam kenka. Kasta nga agpayso. Pagyamanan ken pakaragsakak no kayatyo ti makipagayam kaniak iti laksid a maysaak a bulsek. Madlaw ngamin nga adda mabalinyo iti biag. Saankami nga agpilpili iti agbalin a pagayammi. Basta nasayaat la ketdi a tao, kayatmin a pagayam. Agyamanak ngarud no kasta. Siak gayam ni Walek. Dakayo ngay? Siak ni Dina. Maysa a nurse. Naragsak a pannakaam-ammo kenka, Dina. Siak met ni Noreen. Maysaak met laeng a nurse. Naragsakak gapu ta adda baro a pagayamko. Ket sapay la koma ta makapagsisinningedtayo a tallo. Namnamaenmi dayta, Walek. Pudno kadi dayta nga ibagbagam, Alan? Wen, Noreen, nagkiddawakon iti pasensia iti daydiay a bulsek. Isu a dadduma. Isu a pangaasim, dinakon kagura pay. Nasayaat no kasta. Ket sapay la koma ta dimonton ul-uliten ti kasdiay nga inaramidmo. Wen, nabiglaak laeng gapu ta nakapatengngada ngamin iti pagnaak. Ala, lipatentan ti napasamak. Ti napateg, dimonton uliten pay. Ikarik dayta, Noreen. Saanen a maulit. Hustoka. saan a nasayaat ti panangpabainko kadakuada. Apay a nakariingkayo pay laeng, Nanang? Rabii unayen. Rumbeng koma a naimasen ti pannaturogyo ita nga oras. Inur-urayka ngamin, anakko. Ammom met, saanak a makaturog agingga a saanka a sumangpet. Pasensiakayo la koma, Nanang. Adda ngamin kabarbaro a pagkankantaak ita iti maysa a restaurant ditoy sentro. Ania? Nagadunsa met la unayen ti pagub-obraam, anakko. Amangan met no makaalaka iti sakitmo gapu iti nalabes a panagpuypuyatmo. Saan met siguro, Nanang. Pasaray aginanaak met. Kayatko ngamin a talaga ti makaurnong. Kayatko a matungpal ti nabayagen nga arapaapko. Ala, sika ti makaammo, anakko. Basta siguraduem a kabaelam. Diak kayat nga agsakitka. Wen kadi, Nanang. Annadak ti bagik. Ikkarik dayta kadakayo. Ala ngarud, intan idiay kusina tapno makapangankan. Mangrabiika pay sakbay a mapanka maturog. Saankayon nga agtaktak pay, Nanang. Nalpasakon a nangan. Ala, inka ngaruden iti siledmo. Aginanaka metten, anakko. Wen, Nanang, ket uray dakayo. Inkayo metten aginana. Ania? Nakiam-ammokayo ken ni Dina a gayyemmo iti daydiay a singer ken masahista a bulsek, kunam? Wen, Mama. Ket saan laeng a basta nakiam-ammo. Nakipagayamkami pay kenkuana. Awan dakesna, iha. Nasayaat met tapno manayonan manen dagiti gagayyemmo. Husto kayo, Mama. Ket naragsakak gapu ta naaddaanak iti gayyem a nalaing nga agkanta. Nasayaat dayta, iha. Awisem ketdi a ditoy balay inton kasangaymo. Ibagam a no mabalin, isu ti mang-entertain kadagiti umay a sangaili. Ay, kayatko dayta, Mama. Sige, kasaritakto ni Walek. Nagmayat a talaga ti biagko, Pare Ren. Uray saanak nga agtrabaho, adda latta kuarta gapu ta baknangkami. Husto ka. Baknangkayo. Ngem masapul latta met nga agtrabahoka, Pare Alan. Naglagipem, masapul nga imatonam ti negosioyo. Gapu ta saan nga agnanayon nga adda ni Mamim. Kasanon no kumapsutton? Ay na, mabayag pay a mapasamak dayta. Ken maysa, adu ti kuartami. Saan a maibus nga uray saanak nga agtrabaho. Makaammoka. Basta pinalagipanka, pare. Nasaysayaat met laeng no ammom ti agtrabaho. Tapno saankanto a kaasi inton dumanon ti panawen. Wen kadi. Ala ketdin, aginumta latta. Siak ti makaammo. Nairana laeng daytoy, Manong Manuel. Urayem laeng. Addanto met umay nga agpamasahe kenka. Sapay la koma a, adingko, tapno makaduaak met nga uray kaskasano. Saan a kas kenka a maikapaten dayta. Aldawko la ita, Manong. Dika agdanag. Makaaduka met. Wen met ketdi a. Ala, inkan ag-home service tapno saanka unay a marabian. Sige ngarud, Manong. Panawanka pay ditoy. Agyamanak a, inton sumarunonto manen. Wen, awagankanto manen inton agpamasahekami a pamilia. O sige, umawagkayonto latta. Oh, napanan ti naglugananna a taksi. Nagmayat ket koman daydiay a gundaway. Pinatidko koma ket. Ania? Ay, nagloko kan. Di pay ket dakami ti makabasol iti aramidem. No kayatmo, ayabamto met idiay balayyo ta agpamasajka. Ania? Ay, diak kayat. Nagadu dita a masahista. Diak kayat nga ayaban daydiay a tao. Oh, met la gayam. Umayka ketdin. Agsublitan dita balay. Maturogta ditan. Tapno makasapata a mapan iti pagnata inton bigat. Hello, Walek. Kumustakan? Noreen? Sika kadi dayta? Wen, talaga a nalaingka. Nabigbignak a dagus. Apay koma a diak malasin ti timek ti napintas a balasang a kas kenka? Ania? Sika met, rabakennak manen. Ha? Saanak a mangrabrabak. Ngem, apay a nagladawka a magmagna nga awan kaduam? Amangan no ania ti mapasamak kenka. Sa pay babaika. Umayko laeng urayen ditoy ti lugan a mangsukon kaniak. Sika ngay? Agawidka metten. Rabii unayen. Wen, agawidak inton madamdama. Ta talaga met ngamin nga agawidak met laengen. Oy, nagmayaten ti kasta nga aramidmo, Norin. Makisinsinnarakka iti daytoy a bulsek iti kastoy a rabii. Ania? Pangaasim, pare. Dimo koma pagpanunotan iti madi ni Norin. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nasin-aw a Panagayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kinasarita ni Norin ni Alan gapu iti madi nga inaramid ni Alan kada Walik. Gapu iti dayta, nagsakit ti nakem ni Alan, ket nakunana nga addanto aldaw dagiti dua. Kabayatanna, naibaga ni Walik ken ni Manuel ti maipapan iti planona nga aramiden tapno matungpalna ti arapaapna. Iti maysa a rabii, nakita ni Alan nga agsarsarita da Norin ken Walik ket nakaunget daytoy. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nasin-aw a Panagayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Pangaasim, pare. Dimo koma pagpanunotan iti madi ni Norin. Ania? Pudno ti kuna ni Walek, Alan. Awan relasionta. Isu nga awan karbengam a mangibaga kaniak iti kasta. Pudno, awan pay relasionta ita. Ngem ammok, sungbatamton ti ayat nga idatdatonko. Ala, umaykan. Itulodka idiay balayyo. Saanen. Adda pay papananmi ken ni Walek. Mapankami pay mangan sakbay nga agawidkami. Ha? Ala, umaykan, Walek. Kumpetkan iti takiagko. Ania? Kasta ti imbaga ni Alan? Wen, Mama, nagalas a talaga ti ugalina. Awan pay pakakitaan iti kinaprofessionalna a tao. Ngem, amangan no adda met makagapu no apay a naibagana ti kasdiay. Awan, Mama. Nagimon laeng, isu a kasdiay ti imbagana. Ania? Nagimon kunam? Apay, adda kadi relasionyo ken ni Alan a diak ammo? Awan, Mama. Diak kayat ti kas kenkuana. Nagalas ti ugalina. No kasta, saan a rumbeng a nagimon. Ngem, ala, inton bigatton ti panangituloyta iti panagsaritata, iha. Inka ketdin iti siledmo tapno makainanaka metten. Wen, Mama. Sige ngarud. Mapanakon iti siledko. Mariknak metten ti bannogko. Kasla nagadu ngamin ti napasamak ita nga aldaw. Ay na, nasayaat ta simmangpetkan, anakko. Nagalas ti naitagtagainepko maipapan kenka itay. Pasensiakayo koma, Nanang. Adda la ngamin nakataktakak. Isu a naladawak unay a nagawid ita. Ala ngarud, sumrekkan. Ne, ayan tay speakermo ngay? Apay a saanmo met nga inyawid? Awan ti speakerko a pagkankantaak, Nanang. Nadadaelen, isu nga imbellengkon. Ania? Apay ngay a nadadael? Ken inyawidmo koma a tapno matarimaan. Dumngegkayo, Nanang. Istoriaek no apay a naperdi ti speakerko itay laeng. Oh, apay kadi a kella ti panangawagmo kaniak, Pari Alan? Adda kadi parikut? Awan la ngamin ti ammoak a pangibagaak iti marikriknak ita, Pari Ren. Ngem ala, agtugawka. Dangkayannak nga aginom. Ania? Pasensiakan, pare. Ngem saanak nga aginom ita. Gapu ta adda trabahota inton bigat. Awan parikut iti dayta. Ti kagdanag, ni Mami met ti busta. Ken maysa, addaak met a kaduam. Umayka ketdi. Itulodkan idiay balayyo. Nabartekka. Diak pay kayat ti agawid. Kayatko a lipaten dagiti pasamak a diak pulos ninamnama. Ania kadi manen ti dakdakamatem? Daydiay a bulsek. Isu ketdin ti asasitgan ni Noren. Ngem diak itulok. Nagaluad kaniak daydiay. Dika maawatan, Alan. Apay a naibagam ti kasta? Nagimonak ngamin, gapu ta nakitak nga agsarsaritada ken ni Noren. So, ti inaramidko, kinugtarak ti speaker daydiay a bulsek tapno awanen a ramatenna. Ania? Apay met nga inaramidmo ti kasta ngay? Dinamagmo koma pay a no ania ti pagsarsaritaanda. Awanen bibiangko no aniaman ti pagsarsaritaanda. Basta makapungpungtotak no adda sabali a lalaki a kasarsarita ni Noren. Ania? Kasta gayam ti napasamak kenka, anakko. Naimbag la ketdin a ta adda ti gayyemmo nga agnagan iti Noren. Saanka ngaruden nga agpakpakarabii. Delikado. Amangan no masalawmonto manen daydiay a tao. Awan rumbeng a liklikak, nanang. Ammok iti bagik nga awan madaldalapusko. Agtrabtrabahoak laeng para kadakayo ken para iti arapaapko. Wen met ketdi a, anakko. Ngem madanaganak laeng iti mabalin a mapasamak. Amangan no maisagmakka. Diak kayat a mapasamak ti kasta kenka. Awan rumbeng a pagdanaganyo, nanang. Ammok a saluadannak ti Apo. No apay met a nakasarakka iti kasta a tao. Agkalmakayo laeng, nanang. Ala ketdin, intay maturogen. Rabii unayen. Ituloytayonto laengen ti agsarita inton bigat. Anian? Saanta laeng a nagkuyog a nagawid idi rabii gapu ta day off ko? Ngem kastan ti napasamak? Wen, Dina, talaga a nagalas ti ugali daydiay nga Alan. In-inutan a mapukpukaw ti amorko kenkuana gapu iti nagalas nga ugalina. Ngem, ania ti kunana kenka? Nagsaritakayo kadin? Saan pay. Ken maysa, diakon kayat ti makisarita kenkuana. Amangan no mapagsasawak laeng. Adtoy ti kapem, Walik, anakko. Agyamanak, nanang. Masapaak manen ita, nanang. Adda appointment-ko a masahien. Ket inton rabii, mapanak manen iti restaurant a pagkankantaak. Isu a didakton ur-urayen, nanang. Itulbekyonto lattan ti ridaw. Saan a bale, ta adda met bukodko a tulbek. Makastrekak latta, uray nakatrangka. Diak met ngarud makaturog no saanka a mapasangpet, anakko. Agdandanagak no kasdiay nga agawidka iti parbangon. Ad-adda pay ita a, ta adda nakasubangmo. Awan rumbeng a pagdanaganyo, nanang. Awan met ngata ti dakes a mapasamak. Awan met paspasaktak a tao. Agpapan pay. Madanaganak latta. Ay, saankan sa laengen a mapmapan idiay restaurant inton rabii. Amangan no lib-atennaka a dimo ammo, anakko. Diosko, nagsakit ti ulok, Pare Ren. Ania metten ti kastoy? Basol daydiay a bulsek dagiti a mapaspasamak kaniak ita. Ania? Apay koma nga agpabasolka? Ket sika met ti naginum iti nalabes. Nasakit la ngamin ti nakemko. Isu ketdin ti pabpaboran ni Noren. Idinto ta siak ti agdatdaton kenkuana. Oh, saan a mabalin. Apay, siguradoka kadi? nga agdatdaton daydiay a lalaki kenkuana. Kasla nasingedda laeng met iti panagkunak. Ania? Ibabawim ti imbagam, pare. Ha? Ta uray no angaw laeng, diak kayat nga adda agdaton ken ni Noreen. Kukuak laeng ni Noreen. Unay ken, agpagayamda kunak met. Ken agkalmaka laeng. Mangrabrabakak laeng met ket. Ngem ammom, dayta ti masapul a baliwam nga ugalim. Ngamin, amangan no isunto dayta ti pakaisagmakam. Ania? Unay ken aya, nagalisto nga agpudot ti ulom. Saan a nasayaat ti kasta, pare! Ania ti kunam, Ading Walek? Kinugtaran daydiay nga Alan ti speakermo, isu a nadadael. Wen ngarud, Manong. Nasakit man para kaniak. Gapu ta nabayag nga inay-aywanak daydiay. Ngem binaybay-ak lattan. Awan met laeng ti maaramidak gapu ta nalpasen. Patiek, saan a kayat daydiay a lalaki a makisiningedka ken ni Noreen. Nalabit nga agim-imon. Ania? Ania koma ti rumbeng a pagimonanna? Ket agpagayamkami laeng met ken ni Noreen. Pasensiakan, Alan, ngem dika pay la kayat a kasarita ita. Pangngaasim ta agawidkan. Pangngaasim, agsaritata koma. Awan ammok a rason tapno liklikannak. Pasensiakan, ngem adda manen diak kayat nga inaramidmo ken ni Walek. Ti kadi manen maipapan iti speaker daydiay a bulsak? Dika madanagan. Gumatangak laengen iti sukatna. Uray pay gaburakna idiay ti speaker no kayatna. Ania? Mangmangngegmo kadi dagita nga ibagbagam, Alan? Apay kadi a pagpupudotam diay tao? Idinto ta awan met ti ar-aramidenna kenka a madi. Gapu ta agimonak kenkuana. Ay-ayatenka ngamin unay. Diak kayat a makisinningedka kenkuana. Di met imbagak kenka nga awan rumbeng a pagimonam gapu ta awan met relasionta? Ken maysa, agpagayamkami laeng ken ni Walek. Dakes kadi no makipagayamak kenkuana? Noreen? Pasensiakan a talaga. Ngem saan pay koma nga ita ti panagsaritata. Nakapanaw kadin ni Alan, Noreen, iha? Wen, Mama. Pasensia laengen. Talaga ngamin a diak kayat ti inaramidna. Saan ngata nga ad-adda a riribukenna ni Walek iti kasdiay nga impakitam kenkuana? Saan met siguro, Mama. Imbagak laeng met ti pudno a marikriknak. Adda kenkuanan no agsakit ti nakemna kaniak. Ngem, agan-annadka met latta, iha. Amangan ketdi no agaramid iti saan a nasayaat, gapu ta saanmo a kayat a kasarita. Bay-anyo, Mama. Kasaritakto met laeng. Ngem saan pay nga ita. Talaga ngamin a nasakit ti nakemko iti kasdiay nga inaramidna. Pagayamko ni Walek. Isu a diak kayat nga adda mangpaspasakit iti riknana. Adda kenka dayta, iha. Basta ti makunak ket agan-annadka koma a kanayon. Ditoy gayam ti pagkankantaan dayta a bulsek, Pare Ren. Talaga a nailet ti lubong, a. Wen, ditoy ti maysa kadagiti gigna. Adda setna ditoy, basta Miyerkules ti rabii. Nagaget ngarud. Bilibak met kenkuana, a. Kasla saan a mabambannog. Agmasahe iti aldaw. Kalpasanna, agkanta pay iti rabii. Nagaget a talaga. Umayka ketdin, ta agordertan. Saan a dayta a tao ti pagtaktakanta iti oras. Ay, parbangonen. Daytoy ti rigatna. Nagrigat ti agiuray iti taksi iti kastoy nga oras. Ay, sayang. Saan a nagbiahe tay barkadak a taxi driver ita. Kumustakan, Walek? Kayatmo kadi ta itulodka idiay balayyo? Asinoka? Kasla daytoy diay lalaki a pagayam ni Noreen. Siak ni Alan, ti pagayam ni Noreen. Kayatko ngamin ti bumawi kenka. Kayatko ti agkiddaw iti pammakawan gapu kadagiti saan a nasayaat nga inaramidko. Ha? Kua. Dika agdanag. Nasayaat ti intensionko. Ket sapay la koma ta mamatika kaniak. Ditoyen ti imbagam nga address, Walek. Addakan a mismo ditoy batog ti agdan. Agyamanak, Alan. Oh, adtoy, pletek. Itedkon kenka. Isu met laeng nga agpleteak no nagtaksiak. Saanen, pare. Idulinmon dayta. Pagpletemton dayta iti taksi inton agluganka. Oh, nailukatan ti ridaw. Mabalinmon ti dumsaag. Agyamanak ngarud, pare. Sige. Agan-annadka iti dalanmo nga agawid. Awan aniamanna, pare. Sapay la koma ta agbalinta a nasinged nga aggayyem. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nasin-aw a Panagayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakita ni Alan nga agsarsarita da Walek ken Norin, ket nagimon daytoy. Gapu iti dayta, adda nabukel a plano ni Alan a kayatna nga ipatungpal. Iti maysa a parbangon, marigatan ni Walek a makalugan iti taksi, ket dimteng ni Alan, ket indiayanna ti panangitulodna ken ni Walek iti balayda. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nasin-aw a Panagayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ditoyen ti imbagam nga address, Walek. Addakan a mismo ditoy batog ti agdan. Agyamanak, Alan. Oh, adtoy ti pletek. Itedkon kenka. Isu met laeng nga agpleteak no nagtaksiak koma. Saanen, pare. Idulinmon dayta. Pagpletemton iti taksi dayta inton agluganka. Oh, nailukatan ti ridaw. Mabalinmon ti dumsaag. Agyamanak ngarud a, pare. Sige, agan-annadka iti dalanmo nga agawid. Awan aniamanna, pare. Sapay la koma ta agbalinta a nasinged nga aggayyem. O, sige, patuloyekon. Ay. Rugrugi pay laeng daytoy. Agsaganaka kaniak, Walek. Dimo ammo no ania ti kabaelak nga aramiden. Ipagarupmo siguro a pudno a nasayaatak kenka. Pues, nagkamalika. Saan a kas kenka laeng ti mangagaw kaniak ken ni Norin. Ala, sumrekkan, anakko. Naglam-ek ti panawen ita. Agyamanak, nanang. Mabiit laeng. Mangipapudotak iti danum ta aggataska. Sige man ngarud, nanang. Ay na, narigatanak ngamin a naglugan iti taksi. Isu a parbangonan a nakaawidak. Naimbag man ta adda met la taksi a naluganam. Saan a taksi daydiay, nanang. Lugan ni Alan. Diay ngay nangdadali ti speakerko a pagayam ni Norin. Ania? Intulodnaka kalpasan ti madi nga inaramidna? Agkedkedak koma, nanang. Ngem awan met ngamin maparak a taksi. Ay, madi ti agparparikna kaniak, anakko. Isu nga inton maminsan, saankan a makiluglugan pay kenkuana. Ha? Ah, sige, nanang. Tungpalek dayta bilinyo. Ania kadi a talaga ti planom, Pare Alan? Apay a kunam nga intulodmo daydiay a Walek idiay balayda idi parbangon? Simmingpetka kadin kenkuana, ha? Ania? Saanakto a pulos sumingpet kenkuana. Adda la planok a kayatko nga ipatungpal. Isu a masapul a maalak ti simpatiana. Ania dayta? Basta, maammuamto met laeng. Ngem saan pay nga ita. Ala ketdin, mangantan. Kalpasanna, agsublitan idiay opisina. Amangan no agsubli idiay ni Mami, ket ungtannata no dita malpas dagiti papaaramidna. Sige ngarud. Ngem sapay la koma ta saan manen a kalokuan ti planplanuem nga aramiden. Gapu ta amangan no dayta ketdi ti pakaisagmakam. Ay na! Nag-sweet kayo metten. Ha? Sige, ah. Panawankayo pay ditoy. Innak man met mangsapul iti ka-date ko. Ala, inka ngaruden. Lalaingem ti agsapul. Enjoy! Ay na. Sutil a talaga daydiay a gayyemmo, love. Talaga a sutil ni Dina, love. Ngem ketdi, nasingpet daydiay. Nasayaat a pagayam. Husto ka. Agpadakayo a nasingpet ken nasayaat a tao. Isu nga in-inut a natnag ti riknak kenka. Walek? Ket agyamanak a, gapu ta inayatnak iti laksid ti kastoy a kasasaadko. Inayatka gapu ta nasayaatka a tao. Saan a napateg kaniak ti pakapilawam. Ay-ayatenka, ket ikarik a siak ti agbalin a matam. Agyamanak unay kenka, gapu ta nadarisay ti panagayatmo kaniak, Noreen. Ikarik, sika laeng ti ayatek nga uray adu ti pakaublagak. Agkariak manen kenka. Aramidek ti amin a kabaelak tapno mapaneknekak nga uray kastoy ti kasasaadko, adda met latta dagiti kabaelak nga aramiden. Kabaelak met ti mangaramid iti pamuspusan tapno matungpalta dagiti arapaapta iti biag. Naggasatka talaga, Ading Walek. Ala, ilibreka ita. Dinakon pasablogan pay, Manong Manuel. Nay, saanka paspasablogan, adingko. Pudno met a nagasatka. Malaksid a napintas ken baknang ti nobiam, adda payen naipatakdermo a negosiom. Ti negosiok, nabayagen nga inarapaapko daydiay. Ket pagyamanak met, gapu ta intulok ti Dios a maipatakderko daydiay a mini grocery. Ad-adda manen a nagarapaapak idi inaklonnak ni Noreen. Ket pulos a diak impagarup a maayatnak met ni Noreen iti laksid ti kasasaadko. Ania? Kunak man no okay kayon kada Noreen, Alan. Apay metten a kasta ti ibagbagam ngay? Kunkunak laeng daydiay, Pare Ren. Inaramidko ti kasdiay tapno maalak ti simpatiada a dua. Kam pay idi, makisinningedak iti daydiay a bulsek tapno saan nga agatap kaniak ni Noreen. Ania koma ngarud ti kayatmo nga aramiden, Javier? Ipatungpalko ti sigud a planok. Dadaelek daydiay a walek iti imatang ni Noreen. Ket no diak maaramid dayta, dukotek laengen ni Noreen tapno mapilitan a makikallaysa kaniak. Ania? Saan a nalaka nga aramiden dayta, Pare Alan. Agpanunotka koma. Saanmo koma a dadaelen ti biagmo gapu laeng iti dakes a gagemmo. Namin-anonakan a binagbagaan ni Mamim maipapan iti dayta. Pangaasim a ta dumngegka koma met. Agpanunotka. Basta. Awan makalapped kaniak. No aniaman ti kayatko nga aramiden, dimo ibagbaga ken ni Mami daytoy a planok, ha? Laglagipem nga adda sakitna iti puso. Basolmo no adda mapasamak kenkuana a dakes no ipulongnak kenkuana. Ania? O, adtoy ti merienda, Noreen. Walek. Agyamanak, Nana Mila. Agrubbuatkayo, Nanang. Adda papanantayo inton madamdama. Apay, sadino ti papanantayo, anakko? Basta, Makitayonto lattan inton makadanontayo idiay. Uray siak, diak met laeng ammo no sadino ti papanantayo, Nana Mila. Masorpresatayon sa met, Nana. Ala ngarud, agmeriendakayo ta agrubbuatak. Kayatko a maammuan no sadino ti papanantayo. Ania ti kunam, Noreen, iha? Adda negosio ni Walik a mini grocery ken massage clinic? Wen, Mama. Naragsakak para kenkuana. Gapu ta uray kasdiay ti kasasaadna, ammona a pasayaaten ti biagna. Husto ka, iha. Ket, ania ti planoyo ita? Agkasarkayo koman, tapno maawirko pay met dagiti agbalin nga appokok. Dumtengto latta dayta a banag, Mama. Ibagbaga ni Walek kaniak dayta. Ngem kunak a saan pay nga ita. Agurnongkami pay nga umuna sakbay a serkenmi dayta a banag. Mayat dayta a kapanunotam, iha. Ngem diyo koman ibaybayag. Magagaranakon a makakita kadagiti agbalin nga appokok. Ania kadin dayta nga ibagbagam, Alan? Saan a maaramid ni Walek kaniak ti kasta. Ay-ayatennak, marikriknak dayta. Mamatika koma kaniak, Noreen. Am-ammo ni Mami ni Mrs. Cruz. Imposible nga agulbod kenkuana daydiay. Kayatko a mapaneknekan dayta nga ibagbagam. Kayatko a makasarita ti ibagbagam a Mrs. Cruz ita met laeng. Sige, sumurotka kaniak tapno maipatungpalkon ti nabayagen a planok. Ania, Alan? Mabalin kadi a kuyogannak a mapan makisarita ken ni Mrs. Cruz ita met laeng? Sige. Agrubbuatka, ta kuyoganka. Mapaneknekam ti ibagbagak a sugar mommy ni Walik daydiay a Mrs. Cruz, isu a naaddaan iti negosio. Saan a kabaelan ni Walik ti mangipatakder iti kasdiay a negosio no ti laeng panagmasmasahena ti trabahona. Ha? Apay, saanmo kadi a napanunot dayta, Noreen? Ala, intan. Kayatko a makasarita dayta a sugar mommy ni Walek nga ibagbagam. Ket oras a mapaneknekak a pudno dagiti ibagbagam, lipatek aminen nga arapaapmi a dua. Tita Tania, mabalin kadi a makasarita ni Noreen? Adda kadi? Ay, awan ni Noreen ita. Adda napananda ken ni Alan. Adda kano napateg a maammuan ni Noreen. Ania? Ay, saan a rumbeng a pinalubosanyo ni Noreen, tita. Dakes ti plano ni Alan kenkuana. Ania ti kayatmo a sawen, Ren? Binagbagaak met ti gayyemko. Ngem talaga a natangken ti ulona. Ipilitna ti kayatna. Kayatna kano nga ikasar ni Noreen. Ania metten ti kastoy a mapaspasamak, Nanang? Kunak no awanen ti parikut. Kunak no pudno a nagbalbaliwen ti trato daydiay nga Alan kaniak. Ngem apay nga inaramidna ti kasdiay? Sadino ti nangipanannak ni Noreen? Agkalmaka laeng, anakko. Umayka, agkararagta ketdi. Patiek a maurnosto met laeng ti amin. Oh, saan laengen nga agkamkammali daydiay a tao. Iti kanito nga adda dakes nga aramidenna ken ni Noreen, agalwad kaniak ti awanan bain. Ania kadin daytoy nga ar-aramidem, Alan? Apay nga impupoknak iti daytoy a siled? Ania ti masapulmo kaniak? Pangaasim, palubosannakon nga agawid. Sigurado nga agdandanagen ita ni Mama. Innalam pay ti cellphone ko. Agulimekkan. Umannugotka laengen a makikallaysa kaniak tapno malpasen daytoy. No pudno met laeng nga ay-ayatennak, Alan, pangngaasim ta wayawayaannakon. Awanan bain daydiay nga Alan. Kayatnakami a pagsinaen ken ni Walek. Ngem saanto a mapasamak dayta. Gapu ta ni laeng Walek ti ay-ayatek, Mama. Ala, aginanaka pay, Noreen. Kalpasanna, mapanta idiay presinto. Agdarumta. Saanen, Mama. Nagpakpakaasi ti inana a saanakon nga agdarum. Ngem, saan a rumbeng ti kasdiay nga inaramidna. No siak, kayatko nga idarum daydiay nga Alan. Agyamanak ta kinasaritadak, Ma'am Tanya. Nagpuskol metten ti rupam a nagparang kaniak kalpasan ti kasdiay nga inaramidmo iti anakko. Pakawanendak koma, ma'am. Nakullaapan laeng ti panunotko, isu a naaramidko ti kasdiay. Ania ngarud ti kayatmo a mapasamak? Baybay-anmi lattan ti kasdiay nga inaramidmo? Pakawanendakon, ma'am. Amangan no adda dagas a mapasamak iti inak no mabaludak. Diak kayat a mapasamak ti kasta. Pinanunotmo koma dagita sakbay a nagaramidka iti saan a nasayaat. Ulitek ti agkiddaw iti pammakawan, ma'am. Ikarik, saanton a maulit ti kasdiay nga inaramidko. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nasin-aw a Panagayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, impatungpal ni Alan ti nangisit a planona ken ni Noreen, ngem saan a nagballigi daytoy. Nagkiddaw ngarud daytoy iti pammakawan iti ina ni Noreen gapu iti inaramidna a panangdukot iti balasang. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nasin-aw a Panagayat, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Pakawanendak koma, ma'am. Amangan no adda dakes a mapasamak iti inak no mabaludak. Diak kayat a mapasamak ti kasta. Pinanunotmo koma dagita, sakbay a nagaramidka iti saan a nasayaat. Ulitek ti agkiddaw iti pammakawan, ma'am. Ikarik, saanton a maulit ti kasdiay nga inaramidko. Nasayaat met ta awan dakes nga inaramid daydiay nga Alan kenka, love. Diak la ketdi mapakawan no bilang laeng. Wen ngarud, love. Ngem patiek, adda latta pay met kinaimbag iti pusona. Ta no awan, sigurado a pinagaramidannakon iti dakes. Wen met ketdi a. Talaga siguro nga ay-ayatennaka, isu a naaramidna ti kasdiay. Ngem banag a saan met a rumbeng. Ala, agpagnapagnata ngarud iti parke. Kalpasanna, intanto manen mangan iti paboritota a restaurant. Kayatko a lipaten ti kasdiay a napasamak kaniak, love. O sige, agrelax ta ketdi. Ania ti planom ita, Pare Alan? Mababaenak iti kasdiay nga inaramidko, Pare Ren. Kasla diakon kayat ti agnaed iti bagyo. Saanka met ngamin a dimngeg iti pammagbaga. Ania ngay ita? Ngem nagkiddawka kadin iti pammakawan ken ni Noreen ken ti inana? Wen, inaramidkon dayta. Ngem nadlawko a nasakit latta ti nakemda kaniak. Maawatak met ketdi. Rumbeng laeng a maawatam ida. Ken mapanka met laeng agkiddaw iti pammakawan ken ni Walek. Adu met laeng dagiti kalokuan nga inar-aramidmo kenkuana. Kasla mabainak met. Mabalin kadi a kuyogennak? Nakarkaro a nakababain no saanka a mapan agkiddaw iti pammakawan kenkuana. Ala, kuyogenkanto a mapan iti ayanna. Masapul a makapagsaritakayo. Adtoyen ti kapem, anakko. Agkapeka pay kabayatan ti panaglutok iti pangaldawanta. Agyamanak, nanang. Ag-day off-ak man met ita. Inton bigat manen ti panagtrabahok. Ay, ket wen, anakko. Madi met laeng no puro trabaho ti as-asikasuem. Aginanaka met a sagpaminsan. Adda kadi namnamaanyo a bisita ita, nanang? Awan met. Ditoyka laeng, a. Innak kitaen no asino ti agtuktuktok. Sige laeng, nanang. Inkay kitaen. Amangan met no napateg ti gagarada. Awan sa met ti tao ditoy balayda. Itay pay nga agtuktuktokta. Ngem awan met umay mangilukat iti ridawda. Urayenta laeng, a. Amangan met no adda ar-aramidenda, isu a saanda a mailukat a dagus. Oh, daytan. Naimbag nga orasyo, nana. Adda kadi ni Walek? Ay, wen, adda ni Walek ita, Barok. Day off na ngamin. Apay, ania ti gagarayo iti anakko? Kua, nana. Adda la koma napateg nga ibagak, no mabalin. Sige, umaykayo. Sumrekkayo. Adda dita uneg ti anakko. Agkapkape. Agyamankami, nana. Awan aniamanna, anak. Ay, Walek, adda bisitam. Gagayyemmon sa met ida. Ala, agtugawkayo. Mabiit laeng a, ta innak mangala iti pagsasanguanyo. Asinokayo? Ken ania ti masapulyo kaniak? Siak ni Rindel, Walek. Dayngay maysa kadagiti client mo. Ha? Apay nga addakayo ditoy balay? Agpa-home service kayo kadi manen? Saan pay. Ngem kinuyogko ni Alan a gayyemko nga umay makisarita kenka. Oh, ania? Aggayyemkayo ken ni Alan? Wen, Walek. Aggayyemkami. Ket nagpakuyogak kenkuana ita, gapu ta kayatka a makasarita. Umannugotka kadi a makisarita kaniak, ha, Walek? Oh, friend, kumustakan? Ammom, nagdanagak idi naammoak ti napasamak kenka. Okayak, Dina, friend. Kaasi ti Dios, awan met ti madi nga inaramid kaniak ni Alan. Ipilitna la ngamin nga isu ti aklonek. Isu kano ti ayatek a saan ket a ni Walek. Isu kano ti pakikallaysaak. Ania? Naimbag la ketdin, ta dimngeg idi nagpakpakaasiak kenkuana. Uray kaskasano, adda met latta kinaimbag iti pusona nga uray kasdiay ti ugalina. Naimbag a, ta kasta laeng ti inaramidna kenka. Ket indarumyo koman a, tapno sigurado a dinanton uliten. Saanen, friend. Patiek a saanna met siguro nga uliten ti kasdiay nga inaramidna. Pagkunaam ngay, friend? Nagpakpakaasi ngamin a saankami la koman nga agdarum. Gapu ta amangan no sumro ti sakit ti puso ti inana no maammoanna dagiti kalokuan nga inar-aramidna. Sir Alan, ibagamon no ania ti kayatmo nga ibaga. Adda pay ngamin napateg nga aramidek. Walek, ammok a nasakit ti nakemmo gapu iti panangdukotko ken ni Noreen. Ta ania koma ti namnamaem a mariknak? Wen, ammok a baknangka. Ngem saan nga amin ket magatang ti kuartam. Ammok dayta. Addaak ita ditoy, gapu ta kayatko ti agkiddaw iti pammakawan iti kasdiay nga inaramidko. Ken saan la nga dayta. Agkiddawak metten iti pammakawan gapu kadagiti adu a kalokuan nga inaramidko kenka iti kallabes. Napudnoka kadi iti dayta nga ibagbagam? Wen, Walek. Ket adtoy, o. Sukatak ti bastonmo a tinukkolko. Ania? Sika gayam ti nangtukkol idi iti bastonko. Isu a saanak a nakapan a dagus iti sumaruno a pagkantaak. Aklonek, siak ti nangaramid iti daydiay. Isu a sukatak. Ket sapay la koma ta mapakawannak gapu iti saan a nasayaat nga inar-aramidko kenka. Pare Alan, dadamagek kenka. Ket ibagam koma ti pudno. Ania dayta, Pare Ren? Nadlawko, ket sabali ti panagis-isemmo itay ken ni Walek. Gapu kadi ta dinaka makita, ket kasdiay metten ti aramidem? Pasensiakan, Pare Ren, ha? Ngem talaga a diak mapilit ti bagik nga agbalin a nasayaat iti daydiay a Walek. Ay-ayatek ni Noreen, ket diakto ipalubos nga agawenna kaniak. Ania koma ti aramidem? Ken no agayan-ayatdan ken ni Noreen, kasano koma ngay nga agawem? No saan koma a dimteng ni Walek iti biag ni Noreen, siak koma ti inayatna. Masapul nga aginnadayoda. Masapul a siak met laeng ti pagtinnagan ni Noreen. No kasta, saanka a napudno kadagiti impakpakitam ken ni Walek? Kas nakunakon, diak mapilit ti bagik nga agbalin a nasayaat iti daydiay a Walek. Tulongannak man ketdi. Kayatko nga ipatungpal ti planok. Ay, diak kayat. Dinak iramraman iti kalokuam. Ania ngay, best friend? Nakasaganaka kadin? Agawidtan. Masapata ita a makaawid, gapu ta aldaw ti duty ta. Wen ngarud, adda pay gundawaymi ken ni Walek a mapan ag-dinner. Ay, wen gayam, mapantayo kano. Oh? Awisenka kano. Ket wen a, dayta la gayam. Saanak nga umat-atras iti grasia. Ala ngarud, agrubbuatkan tapno makapanta metten. Sigurado nga agur-urayen ni Walek iti sigud a pagsarsarakanmi. Mabiit laeng a, innak alaen ti bagko, friend. Urayennak lattan ditoy. Sika met gayam, Manuel Barok. Apay, adda kadi napateg nga ibagam? Dagesek koma ni Walek, Nana Mila. Adda ngamin home service mi ita a malem. Mapankami pay agmasahe, sakbay a mapan agkanta idiay restaurant. Ania, ket no saan met a nagaw-awid ditoy balay, kunak a no nagdiretson iti pagkankantaanna. Ania? No kasta, saan a nagawid iti balayyo, Nana? Saan, Barok. Apay, ania ngamin ti kunana aya? Imbagana ngamin nga umayko dagasen ditoy balayyo. Gapu ta umay kano pay maturog, gapu ta madi ti riknana. Isu a nagpakada nga agawid pay laeng. Ania, saan a nagaw-awid ditoy balay ti anakko, Barok? Sadino ngata ngaruden ngay ti ayan ti gayyemko, Nana? Sapay diak makontak ti cellphone-na. Itay pay nga aw-awagak. Ania? Ay, apay ngay ngatan? Ania ngatan ti napagteng diay anakko? Agkalmakayo laeng, Nana. Amangan no adda laeng nakataktakanna. Padasek nga awagan ni Noreen. Bareng ammona ti ayan ti gayyemko. Apay ngay? Awan met ni Walek ditoy restaurant a nagtulaganyo a kunam, Noreen. Ay, maysa orastan nga agur-uray ditoy. Diak met ngarud ammo. Sapay diak maawagan ti cellphone-na. Ha? Ni Manuel, mabiit laeng ta sungbatak. Hello, Manuel? Hello, Noreen. Kaduayo kadi ita ni Walek? Ha? No kaduayo ita, pangaasim koma ta ibagam nga ilukatna ti cellphone-na tapno maawaganmi. Madanaganen ni Nana Mila. Saanmi a kadua ni Walek. Kinapudnona, ur-urayenmi met. Gapu ta adda tulaganmi a mangankami ditoy restaurant ita a rabii. Ania? Sadino ngaruden ti ayan ti gayyemko? Ket no awan met iti balayda? Ha? Kasano ngarud daytan? Sadino ti ayanna? Ania kadin daytoy a nangiramramanam kaniak, Alan? Inton kuan, duata a mabalud. Saanto a mapasamak dayta, Pare Ren. Agsaganaka ketdi. Madamdama laeng, makariingen dayta nga awanan bain. Ania ngamin a talaga ti kayatmo nga aramiden aya? Kayatko a mapukaw iti dalanko dayta a tao. Ngem saan a mapasamak dayta no diak aramiden ti kastoy. Ala, umaykan. Saantan nga urayen a makariing. Panawanta lattan ditoy. Ania? Saan a pudno daytoy. Saan a maaramid ni Walek kaniak ti kastoy. Apay, Norin, iha? Apay nga agsangsangitka? Nag-text ni Walek, Mama. Kunana a lipatek kanon. Napukaw kanon ti panagayatna kaniak. Ania? Ngem, apay, kasano a napasamak dayta? Number-na ti nag-text, Mama. Kunana a kalpasan a mabasak ti text-na, saankon a makontak. Nagsakit, Mama. Nagtalek ken nagayatak kenkuana. Kalpasanna, kastoy la gayam ti aramidenna. Manipud ita, kagurgurak ni Walek, Mama. Awan met gayam kinapudno dagiti karina kaniak. Agkalmaka koma, iha. Masapul a mapaneknekantayo dayta a banag. Adtoy, Norin. Sabong ken chocolates para kenka. Sapay la koma ta saanak a makasinga. Agyamanak, Alan. Ket dika madanagan. Saanka a makasinga kaniak. No kayatmo, agsarsaritata nga uray agmalmalem. Ay, agyamanak, Norin. Ket ikarik, liwliwaenka. Dikanto panawan a kas iti inaramid daydiay a Walek. Dimon ipalagip daydiay a Walek. Gapu ta manipud ita, kagurgurakon daydiay a tao. Ania? Kagurguramon ni Walek? Ngem, apay? Apay a kagurguramon? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nasin-aw a Panagayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nasin-aw a Panagayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ulitem man ti imbagam, Norin. Kagurguramon ni Walek gapu iti panangikulasayna kenka? Wen, Alan. Ngem, baybay-amon dayta a banag. Saanen a dayta ti pagsaritaanta. Ti ketdi maipapan kadata ti pagsaritaanta. Sige. Matungpal ti kayatmo. Ket nakaragragsakak. Gapu ta mariknak met laengen nga adda namnamak dita pusom. Saan pay laeng a dayta ti pagsaritaanta, Alan. Aginnistoriata ketdi. Ket lagipenta idi ubingta pay laeng. Sutilka idi, saan kadi? Ha? Ay, nasutsutilka pay a ngem siak, Norin. Ha? Kumustan ti gayyemmo, Ma'am Dina? Dinak awagan iti ma'am, Manong Manuel. Daydiay, naliday latta. Ket kunana a kagurguranan ni Walek gapu iti ipapanawna ditoy lugartayo a di man la nagpakpakada kenkuana. Diak matukod a panunoten no kasano a napasamak daydiay. Kasla adda ditay ammo a napasamak. Ha? Ania ti kayatmo a sawen, Manong Manuel? Paneknekak pay ti atapko, Dina. Ket sapay la koma ta matulongannak iti dayta. Oh, sige. Ibagam laeng no kasano a makatulongak. Nakasaganaak a tumulong, Manong Manuel. Agyamanak, Dina. Madi ngamin a talaga ti agparparikna kaniak. Saan nga ugali ti gayyemko ti basta pumanaw lattan. Ken maysa, apay koma a panawanna ti negosiona ngay? Adda puntom iti dayta nga imbagam, Manong Manuel. Ket kasla maawatakon no ania ti adda iti panunotmo. Saan laengen nga agkamkammali daydiay nga Alan. Ta no agkibaltang, agballatek kenkuana ti madi nga aramidna. Hustoka, Manong Manuel. Sige ngarud, agtinnulongta a mangtakuat iti pudno a napasamak ken ni Walek. Ania kadin ti mapaspasamak kenka, iha? Apay a kunam a makikallaysaka ken ni Alan? Kasano ni Walek? Kasano no agsubli? Ni Walek ti makagapu no apay nga ar-aramidek ti kastoy, Mama. Pimmanaw a saan a nagpakpakada. Ken maysa, imbagana pay a lipatekon. Isu nga isu ngarud ti aramidek. Noreen, iha, agingga ita, saantayo pay nga ammo ti pudno a napasamak kenkuana. Awan pay a pulos damag maipapan kenkuana. Kasano no adda gayam saan a naigagara a napasamak kenkuana? Diak ammo, Mama. Basta, makikallaysaakon ken ni Alan. Bareng agtalna metten ti panunotko. Bareng iti kasta nga aramidek, mailiwliwagko ti sakit a marikriknak gapu iti panagpukaw ni Walek. Naggapuak iti lugar a nangibatianta idi ken ni Walek, Pare Alan. Ngem awan met a pulos makaam-ammo kenkuana. Pulos nga awan pagilasinan a nagnaed idiay. Awanen bibiangta iti dayta. Siguro, natayen daydiay a tao, isu nga awan idiay. Umayka ketdi, aginumta. Rambakanta ti panagkasarminton ken ni Noreen. Kamaudiananna, siak met laeng ti pagtinnagan ti babai nga inay-ayatko. Ay, diak ammo, pare. Ngem makonkonsensiaak gapu iti kasdiay nga inaramidta. Saan a rumbeng a konsensiak ti madi nga aramidmo, eh. Adu la amin dagita nga ibagbagam met. Mawawka laeng iti arak, isu a kasta ti ibagbagam. Isu a mapanta ketdin, inta agbartek. Agrambakta, Pare Ren. Agpayso, anakko. Awan dakes a napasamak kenka. Sige ngarud, agawidkan ditoy balay. Diyo pay la ibagbaga nga inawagankayo, Nanang. Ngem agawidakto met laeng. Ket addanto kaduak, Nanang. Saanka a maawatan, anakko. Apay a masapul nga ilimedmo? Atiddog nga istoriaen, Nanang. Ti napateg ket awan dakes a napasamak kaniak. Sige, Nanang. Agan-annadkayo dita. Saankayo a basta agtaltalek. Sige ngarud, anakko. Agawidkan. Kailiwka unayen. Inton bigaten ti kasaryo ken ni Alan, iha. Ngem, apay a kasla saanka a naragsak? Diak maawatan ti riknak. Kasla maderder ti pusok. Diak ammo no kasano a makaatrasak. Saanko gayam nga ay-ayaten ni Alan, Mama. Apay ngamin nga immanugotka a makikallaysa kenkuana? Kasano itan? Nakababain no umatraska. Mama. Ay, pasensiakayon no inasitgankayo nga agsarsarita. Anti Tania, Noreen, pinastreknak ni Diana a babaonenyo. Dina, iha. Apay nga addaka ditoy, Dina? Kunak man no adda napateg nga inasikasom, isu a saanka a makadaraay iti kallaysami ken ni Alan. Wen, Noreen. Ay, ngem no maammuam ti napanak, sigurado nga awanen maangay a kasar inton bigat. Ha? Ania ti kayatmo a sawen, iha? Umaykayo, Anti Tania. Noreen, intayo kitaen ti ibagbagak. Dika maawatan, friend. Ala ketdin, inta kitaen no ania ti ibagbaga ni Dina. Agrubbuatkan, iha. Ania ti kayat a sawen daytoy? Apay a nakabaludka, Alan? Saan a pudno ti pagpabasolda kaniak, Noreen. Awan ammok iti panagpukaw ni Walek. Saan a siak ti nangipan kenkuana idiay Bacolod. Pangngaasim, kasaritem dagiti pulis. Ibagam a palubosandakon nga agawid. Masapul a matuloy ti kasarta inton bigat. Diak ammo. Diak ammo ti sawak, Alan. Diak Saanak maawatan dagiti mapaspasamak. Kunak no dikan makita, Walik, anakko. Ala, husto daytan, nanang. Ti napateg ket nakaawidakon. Wen met ngamin, nana. Diak la mailadawan ti nalaus a kinaragsakko, anakko. Agyamantayo iti Dios, gapu ta inlisinaka kadagiti mabalin a pakaisagmakam, kabayatan ti kaaddam iti adayo a lugar. Hustokayo, nanang. Impagarupko pay ngarud no diakon makaawid ditoy. Gapu ta idi damo, ket saanda a mamati a mapukpukawak. Agiga a nakasalawak kadagiti nasasayaat a tattao nga isuda ti nangtulong kaniak. Naimbag ngarud a ta isuda ti nasarakam, adingko. Ket pagyamanak met kada Dina. Gapu ta isuda ti nangtulong kaniak tapno magun-odko ti hustisia. Nagpunno ti gayyem ni Alan. Isu a naaddaan iti lead dagiti pulis a nakasarak kaniak. Nagatapkami ngaminen kenkuana idi pay laeng. Isu a nagpatulongak kadakuada. Saankon nga idarum ni Ren. Gapu ta naimpusoan met ti panagkiddawna iti pammakawan. Ala, panawankayo pay ditoy, Noreen, iha. Agsaritakayo ken ni Walek. Gapu ta adu dagiti banag a masapul a malawlawagan. Agyamanak, Noreen. Gapu ta kayatmo ti makisarita kaniak. Adu ti kayatko a saludsoden kenka. Noreen. Kayatnak kadi a sidiren, Walek? Diak aramiden dayta, Noreen. Gapu ta ammok nga agpadata laeng a biktima. Nagbalinak a narukop. Dandaniak nakikallaysa iti tao nga awan gayam nasayaat nga aramidna. Noreen. Saantan a pagsaritaan dayta a banag. Masapul a matuloyen ti kallaysa. Ania? Saan? Diakon kayat ti makikallaysa ken ni Alan. Dinak koma met piliten, Walek. Saan a dakayo ken ni Alan, Noreen. No di ket data a dua. Dayta, no kayatmo pay ti makikallaysa kaniak. Wen, kayatko la unay, Walek. Gapu ta ay-ayatenka. Kamaudiananna, natulagen ti kasaryo ken ni Noreen, Ading Walek. Wen ngarud, Manong Manuel. Kunak no talaga a saankamin nga agkita ken ni Noreen, gapu iti kasdiay a napasamak. Naimbag a talaga ti Dios, adingko. Ken maysa, talaga a dakayo a dua ti para iti tunggal maysa, saan kadi? Wen, Manong Manuel. Mamatiak iti dayta. Ala, umayka ngaruden, inta ag-home service. Kalpasanna, intayonto ag-dinner kada Noreen. Sige, adingko. Kayatko la unay dayta. Sige, mapanta ngaruden. Pangaasiyo, isanudyo ti darum. Diak kayat ti mabalud. Awananka iti bain. Idi siak ti dinukotmo, pinakawanka. Nagkarika a dimon uliten ti madi nga inaramidmo. Ngem nakarkaro met gayam ti inaramidmo. Isu a malungsotkan ditoy. Saan nga isanud ni Walek ti darum kontra kenka. Ania? Husto ni Noreen, Alan. Masapul nga agnakemka pay. Ket siguro, mapasamak laeng dayta no agtalinaedka pay laeng ditoy. Saan. Pangaasiyo, narigat ditoy. Diak kayat ti agtalinaed ditoy. Pinanunotmo koma pay dayta, sakbay a nagaramidka iti saan a nasayaat. Pasensiakan. Ngem saanko nga isanud ti darum. Ngem... Wen gayam. Addakami. Gapu ta kayatko nga ibaga nga agkasarkamin ken ni Noreen. Ania? Agsingsingpetka ditoy, ket agbalbaliwka koman. Inton bigaten ti kallaysayo, iha. Naragsakka kadi? Unay-unay, Mama. Kunak no saanen a mapasamak daytoy. Ala, inka ngarud maturogen, iha. Masapaka pay nga agriing inton bigat. Wen, Mama. Sige ngarud. Panawankayon ditoy. Innakon maturog. Agtugawka man, anakko. Itayka pay a pumanagna. Kasla ngamin madandanaganak a diak maawatan, Nanang. Ania? Ay na, magagaranka laeng iti kasaryo inton bigat. Malaingka ket aginanan. Masapaka pay nga agriing inton bigat. Gagangay laeng ti kasta a marikriknam. Kablaawankayo a dua. Walek, Noreen, best friend. Agyamankami, best friend. Agyamankami iti idadar-ayyo amin. Nakaragragsakkami unay, kakabsat. Ket makipagrambakkayo, ken makipagragragsakkayo kadakami. Congrats kadakayo a dua. Sapay la koma ta agtultuloy ti kinaragsakyo. Agyamankami manen kadakayo. Sige, ituloytayo ti agrambak, kakabsat. Ditan papagayam ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nasin-aw a Panagayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nagparangan dagiti papagayamyo iti radio a kas kada Mary Ann Nalica, Teresa Calay, Mary Jane Castro, Emily Calica, Virgie Peclay, Roger Ramirez, ken toy pagayamyo, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam, intay ibasa ti Proverbio 28, bersikulo 25. Riribuk ti patauden ti kinaimut. Narangrang-ayka no agtalekka iti Apo. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ne, sika met gayam, Loida. Kua, umayak koma umutang iti lakoyo a bagas no mabalin. Mano a kilo? Uray maysa kaban koma no mabalin. Bayadanminto met laeng a dagus. Apaman a maawat ni lakayko ti sueldona. Apay, ayan aya ti asawam? Napan nangged idiay San Fernando. Ket siak pay la kano ita ti agdiskitar iti kanenmi kadagiti ubbing. Sige. Mabiit laeng ngarud, ta isaganak ti bagas nga ut-utangem. Agyamanak, Manong Dani. Nagkuna kenka nga ipautangmo ken ni Loida a mamirmiraot ti lakotayo a bagas. Ay na, Agata, baket. Pinautangak, ta kaasida met. Awan bagas nga ilutoda. Problemada daytan! Inka singiren! Ay na, aniaka kadi aya? Urayem laeng. Ta inton katapusan, agbayaddan. Pangalaanda koma iti pagbayadda? Ay, lugianda laeng ti negosio dagita a klase ti tattao. Huston. Sige, ta mapanakon iti trabahok. Ay, mabiit laeng. Mano ti naglakuam? Insuratmo kadi met laeng? Wen. Ni, daytoy laeng ti naglakuam? Nagbassit! Dakdakkel pay ti impautangmo ngem ti naglakuam? Ay na, dimo ammo ti aglako, Dani! Bayadamon kaniak ti inutangmo a bagas ken ni Dani, Loida. Ha? Kua, di la mabalin nga inton katapusan nga agbayadak, Manang Agata? Na, nagbayagen? Umutangka, ta isu ti ibayadmo kaniak. Nasiribka met ania? No makitayo a ni Dani ti agbanbantay iti istormi, alistokayo a mapan umutang kenkuana. Saan met. Nairana laeng. Bay-am ta padasek ti umutang iti kuarta, ta ibayadko. Nasaysayaat pay! Loida, pasensiaamon ti asawak. Saan ngamin a makaaw-awat. Ay, parikutko la ket ngarud no pangalaak iti pagbayadko. Ay, mabiit laeng, a. Oh, adtoy. Pautangankan iti pagbayadmo ken ni Agata. Bayadamto kaniak no addan kuartam. Agyamanak unay, Manong Dani. Talaga a naimbagkayo a kaarruba. Awan aniamanna. Pakaragsakak met ti tumulong iti padak a tao. Dayawek unay ti kasta a kababalinyo, Manong Dani. Talaga a konkontraennak ania, Dani? Apay kadi manen? Ti kunam, diak nakita ti kuarta nga inyawatmo ken ni Loida itay? Masdaawak met kenka. Imbes a siak koma ti tulongam nga agsingir iti pautang, saan met ta kasla pay ketdin isakitmo ni Loida? Ay na, baket. Saanka met ngamin a makaaw-awat. Ken maysa, saan a nasayaat ti agim-imot. Nangruna kadagiti agkasapulan iti tulong. Diak met kunaen a ditay agpautang iti padatayo a tao. Ngem ketdi, piliem met a ti papautangam no sigurado met laeng a makabayadda wenno saan. Adda kadi ni kaanakan Dani, Agata? Apay manen ni Dani, ulitek, Tonyo. Kua. Ay, umayak koma umutang ditoy istoryo. Ha? Uray siak. Umayak koma met umutang iti uray kuarta koma. Ay, awan ti maipautangko kadakayo. Ah? Saan a gapu ta kabagianyo ni Dani nga asawak, ket umaykayo ketdin umut-utang ditoy istormi. Umaykan, Tata Tonyo. Pumanawtan ditoy. Naimot met dayta a tao. Ania? Naimotak? Ay, uray ania pay ti bagbagayo. Saankayo a pautangan! Aniaka metten, baket? Ibabainnak metten kadagiti kabagiak. Diak masdaaw no isakitmo dagiti kabagiam, Dani. Ta pudno met, nalaingka nga agpautang kadakuada. Saan a bale koma no agbayadda a dagus. Agata. Para kaniak, awan kinnabagian no maipapan iti kuarta. Ken naimotak no naimotak. Ammok nga awan pangalaanda ngamin iti pagbayadda no pautangak ida. Sige, pautanganka iti ut-utangem a 50,000, Loida. Agyamanak iti panagtalekyo kaniak, Manong. Addan pagpuonak nga aglako. Ammok a mapadur-asyo ti istor nga ilukatyo. Wen, Manong, talaga a padur-asek. Sige. Ket in-inutem lattan a bayadan ti utangem tapno saanka a marigatan. Agyamanak unay, Manong. Talaga a saankayo a naimot. Tumulongak no la ket adda. Ngem no awan, pasensia. Agyamanak unay, Manong Dani. Umayka, Chanda. Agtugawka ditoy salas. Ta iruarko ti impaisaganak iti asawak a meriendata, kabayatan ti panagsarsaritata. Agyamanak, Manang. Baket, umaykayon ditoy kusina. Naisaganakon ti makan. Ay. Mangantayo pay, ta ne, pangaldawen. Ay, kasta kadi? Ay, o sige, mapanta ngaruden idiay kusina, Chanda. Sige, Manang. Ta ne, mariknak metten ti bisinko. Ay na, nagdakkel gayam ken nagpintas ti balayyo. Saan met. Dakayo ketdi a, ta agpada nga adda idiay Amerika dagiti dadakkelmo. Sigurado, mansion pay ketdin ti balayyo. Medyo, Manang. Ania? 50,000 ti impautangmo iti daydiay a Loida? Kalkalabanannak kadi, Dani? Awan ammok a pangalaanda iti kuartada. Ngem agtalekak iti Dios, Agata. Ammok, dina baybay-an dagiti agkasapulan. Ay, awan lat ammok ditan. Siguro, utang kalimutan man daytan. Suronkon. Baket? Dimo la koman inik-ikkan. Isu pay nga inayonko iti kuarta nga ipautangko ken ni Chanda. Naimbag daydiay, ta anak ti baknang. Ken sigurado a bayadanna daydiay. Ta adda itedna a porsientona. Nagsubliak, ta kayatko a nayonan ti kuarta a bulodek kadakayo, manang. Kasta kadi. Mano pay ngay ti inayonko, Chanda? Uray 60,000, manang, tapno agbalin a 100,000 amin. Dikay agdanag. Bayadak met la a dagus, agraman porsientona. O sige, pautanganka, Chanda. Ammok met ket a mabayadam dayta. Agyamanak, Manang Agata. Unaykan, baket. Gapu laeng ta nakakotse ken anak ti baknang, pinautangam a dagus iti dakkel a gatad. Ket dimon sa pay am-ammo unay daydiay a Chanda. Naam-ammom laeng iti sugalan. Saan a bale, ta baknang da Dani. Saan a kas ken ni Loida a mamirmiraot, ngem pinautangam latta. Pangalaanna ngay ita iti pagbayadna kenka? Amangan no utang kalimutan metten daydiay. Apay kadi manen a napan iti dayta ti saritaan? Oh, saan ket ti nakasta? Naimbag ken ni Chanda, ta ammok a baknang. Isu a pinautangak iti dakkel a gatad. Ay, imbag laengen ta naurayka met laeng ditoy parking lot, Chanda. Oh, apay kadi, Manang Agata? Kasla adda napateg nga ibagayo, a? Ay, nalipatam sa metten nga ita nga aldaw ti panagbayadmo kaniak iti nautangmo. Ha? Ay, wen. Ala, sorry, nalipatak metten, manang. Ania? Awan pay ngamin kuartak ita. Kinapudnona, dakkel ti abakko iti pannakisugalko. Ngem dika agdanag, bayadakto. Kumusta toy istoryo, Loida? Mayat, Manong Dani. In-inut nga umadu ti lakok. Ken adda payen lakok a nateng dita sango, agraman prutas. Maragsakanak a makakita nga immadu ti lakom. Kayatna a sawen, adda dimur-asan toy istormo. Wen, Manong Dani, wen gayam. Mabiit laeng. Mangtedak iti hulogko iti utangko kadakayo. Kasta aya? Adda inlasinko nga ibayadko. Mabiit laeng a. Adtoy ti 10,000 a pisos, Manong. Nakaurnongka a dagus a. Wen a, ta napigsa met daytoy istorko. Ala, sapay koma, ta ad-adda pay a dumur-as toy istormo. No di gapu iti impautangmo a pagpuonak, awan koma ita daytoy istorko. Kasta a talaga a. Ditay agim-imot, tapno mabendisionantayo. Ngem ni Agata, ay, talaga a naimot. Isu a dika agkinkinnaawatan no dadduma. Apaennak no agpautangak. Nangruna pay ngarud no daytay talaga nga awanan. Manong. Ngem no siak, agpautangak basta adda. Ay, unayka metten, Agata. Nakatambak dagiti maugasan dita lababo. Ay, unayen. Ugasam metten a, ta addaka met. Napudot ti ulok ita. Dakkel ti parikutko, Dani. Kanayonka a rummuar, sadino ti papapanam? Diak masango dagita a trabahoen ita. Ayabam ni Loida, ta ikarona ti utangna. Alaenta laengen a katulong ditoy. Ania? Namin-anon a nagkarika kaniak, ngem dimo met tinungpal, Chanda. Nagrigatkayo metten a kasarsarita, manang. Makapasuronkayo. Ania? Kayatmo a sawen, dimo bayadan ti utangmo kaniak? Bayadakto kadi inton adda kuartak, dikay makaaw-awat. Ay, diak la impagarup a kastaka, Chanda. Bastoska, awan pay respetom kaniak. Bayadakto no makaalaak iti kuarta. Ha? Mabiit laeng! Dinak panawan ditoy, Chanda! Ay, naimbag pay ni Loida, ta dandaninan mabayadan ti utangna kenka. Ngem daydiay a Chanda, makuna a baknang, ngem nagrigat met nga agbayad iti dakkel nga impautangko kenkuana. Ania? Ay, ket singirem a. Namin-anon a siningirko, ngem isu pay ti makaunget. Nagsinsinnungbatkami ngarud. Ay, sapay dakkel a gatad ti inutangna. Kasanon no saan a makabayad? Awanen, Dani. Intarayannakon ni Chanda. Awan kano metten iti apartmentna. Ket dida ammo no sadino ti napananna. Ania? Ay, Dani. Unayen. Uray koma met no adda nagpinirmaanyo. Ngem awan met ngarud. Nagtalekak ngarud kenkuana, ta baknang dagiti nagannakna. Ay, ket no sugador daydiay, pinautangamto met iti dakkel a gatad. Agbabbabawiak, lakay. Kanayonnak idi nga apaen, gapu iti impautangko a kuarta ken ni Loida. Ibagam a dinto makabayad. Ay, uray dagiti kabagiak nga umutang, pabainam. Ania ngay ita? Sika met la gayam ti agsaysayang iti kuarta. Natalekka la ngamin iti bagim, Agata. Pakawanennak koma, Dani. Naimotka nga agpautang kadagiti agkasapulan. Nangruna no ammom nga awan mabalinda iti biag a dida makabayad. Ngem saan a dayta ti pagbasaran no kayatmo ti tumulong iti agkasapulan. Hustoka. Bigbigak itan a siak ti agkamkammali. Ngamin, nagtalekak iti bukodko a kapanunotan. Agyamanak no kasta. Ket sapay la koma ta baliwamon ti madi nga aramidmo. Agyamanak, Dani. Ti kinasayaat ti panagpuspuso, ti Dios ti mangbendision. Ngem no nagalas ti ugali ken aramidmo, sikanto met laeng ti pagballatekanna. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo, Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radio ni Eliesia Tumlid. Iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin. Dalan, Kinapudno ken Biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Intay ibasa ti Proverbio 29, bersikulo 27. Ti tao a saan a nalinteg, ket pakarurodan dagiti agar-aramid iti umno, ngem ti nalinteg ti dalanna, ket makarimon kadagiti nadangkes a tattao. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo, Dalan, Kinapudno ken Biag. Agyamanak, Apo, iti baro manen nga agsapa. Ni, nagsayaaten ti singising ti init. Ay, ni, ania diay rubayak? Kasla basura met. Kitaek man. Naimbag nga orasmo, pare. Oh, apay a kasla nalidayka met? Ay, adda manen nangibelleng iti basurana ditoy arubayak. Kanayon la kastoy. Naglalaok pay met. Ha? Nabubulok ken saan a nabubulok. Wen nga agpayso. Ken ania ti maangotko? Kasla nabunglog nga ania. Ay, awanmo manaknakem ti nagbasura ditoy. Isu nga innak man agreklamo ken ni Kapitan. Bareng matiliwanda no asino ti agibasbasura ditoy. Awan, pare. Amangan no saan a maaksionan ni Kapitan no mapanka agreklamo kenkuana. Apay a kasta ti kunam? Ay, napanakon nagreklamo maipapan idiay madi nga angot nga agtaud iti kulongan ti baboy ti negosiante a ni Don Dolfo. Napalabasen ti sumagmamano nga aldaw, ngem agingga ita, di pay la naaksionan. Isu a kinunak iti bagik, saankonton nga ibutbutos. Ta ni, umadani manen ti eleksion. Maymayat pay a no sikanton ti sumukat a kapitan. Ania? Ay, dika man mangrabak, pare. Maysa, dua, tallo, uppat, lima. Adtoy, kumpadrek a kapitan. 5,000 dayta. Ket agyamanak manen iti tulongmo, a. Awan aniamanna, Don Dolfo. Basta sika. Ken ti napateg, matuloy daytoy napanunotyo a pagkuartaantayo. Agpayso ta kunam, kumpadrek a kapitan. Sigurado a dakkel ti maalatayo a kuarta kadagiti kayo a mapukan idiay bantay. Saan la a dayta ti mabalintayo a pagkuartaan. Mabalintayo pay ti agipatakder iti resort idiay. Wen nga agpayso, Don Dolfo. Ken gapu ta nasimento ti kalsada ditoy masakupak a barangay, adunto dagiti turista nga umay. Hustoka, kumpadrek a kapitan. Ket no naipatakderen ti resort, dakkelton a kuarta ti mabingaymo. Ken dika agdanag, kumpadre, gapu ta suportaranka iti sumaruno nga eleksion. Namnamaek dayta, Don Dolfo. Ha? Ni, sika met gayam dayta, Manong Omer. Ay na, mangkigkigtotka met. Apay nga ibellengmo ti basuram ditoy arubayak? Pagbasuraanka kadi ditoy, labnay? Kua, Manong. Dayta met ngamin ti imbilin ni Don Dolfo kaniak. Kunana a makatulong kano kadakayo dagitoy a basura. Ken imbagam kano a ditoy nga ibellengmi dagiti basurami. Awan ti kasta nga imbagbagak ken ni Don Dolfo. Apay, gapu ta basureroak laeng, kasta? Kua, kasdiay ngarud, Manong. Saan a gapu ta agkalkalkalak laeng iti basura, ket kasta met ti aramidenyo. Ala, no kasta met laeng, agkikitatayo idiay barangay hall. Omer, saan a mabalin nga idarum ni Don Dolfo. Gapu ta saan met nga isu ti nangibelleng iti basura idiay arubayam. Ania? Ket no agdadata nga isu ti nangibaga ken ni Labnay nga ibellengna ti basura idiay arubayak, Kapitan? Adda kadi ebidensiayo nga isu ti nangibaga ken ni Labnay nga ibellengna ti basurana idiay? Kasano ngay no sadut laeng ni Labnay a mangipan iti basura iti pagbabasuraan? Ha? Mamatika iti bagak, Omer. Nakuna ngamin kaniak ni Don Dolfo a no dadduma ket sadut ni Labnay. Isu a diakon masdaaw no apay nga idiay ti nangibellenganna iti basurada. Marurudak ken ni Kapitan. Agpayso met gayam ti ibagbagada a kanunongan ni Kapitan ni Don Dolfo. Talaga met, pare. Ket, ania ngay ti napasamak iti ipapanmo idiay? Diak impagarup a kasdiay gayam ti ibaga kaniak ni Kapitan, pare. Agpayso ti nakunam. Uray kunak nga ireklamok ni Don Dolfo, dinak dengdenggen ni Kapitan. Awan a talaga ti maaramidam, pare. Gapu ta nasingedda nga aggayyem. Kanayonkonto pay a makita ni Kapitan a mapmapan dita balay ni Don Dolfo. Nadamagmo, pare. Diay anak ni Marcela, naospital. Ne, aniat napasamak? Dinungpar kano ti nangisit a kotse. Ngem intarayan kano diay driver. Ania? Naimbag laengen ta adda nangipan a dagus idiay ospital. Ay. Kinapudnona, bumulbulod ni Marcela kaniak iti kuarta. Ay, sus. Kaasi met ngarud. Ne, rugiam sa metten ti agipatakder iti resort, Don Dolfo. Nakasagana metten dagiti materiales. Wen, kumpadre a Kapitan. Mayat a maipatakder a dagus ti resort tapno makakuartata a dagus. Kasta kadi? Nasayaat ngarud no kasta, Don Dolfo. Mabiit laeng. Oh, adtoy. Kumpadrek a Kapitan. Alam daytoy 10,000 a pesos. Imbag la nga igatangmo iti kasapulanyo idiay balayyo. Ay, ay na, ay na. Kasta ti kayatko, Don Dolfo. Adda manen igatangko iti naimas a sidaenmi. Agyamanak unay, Don Dolfo. Awan aniamanna, kumpadrek a Kapitan. Basta sika, awan problema. Ken namnamaemto a dakdakkelto manen ti itedko kenka no malpasen daytoy resort. Ay, nailakokon dagiti nakalkalko a bote, lata ken plastik. Agawidak a dagus, ta innak agdigos. Panagmimisa ita, ket diak kayat ti maladaw. Sayang no diak masangbut ti misa. Ne, kasla agdardaraska met, Omer. Apay, kamkamatennaka aya ni baketmo? Ay, saan, Kap. Kayatko laeng nga agawid a dagus, ta innak agdigos. Sambutek ngamin ti misa ita. Ha? Ne, makimismisakay gayam? Wen, Kapitan. Nabayagen a makimismisaak. Diak liwliwayan ti mapan. No kayatyo, intay makimisa, Kapitan. Kua, awan orasko dita misa-misa, Omer. Importante ti papanak ita. Importante met ti makimisa, Kapitan. Gapu ta isu ti aldaw a panagdayaw ken panagdawat iti pammakawan ti Dios. Kangrunana, isu ti aldaw nga agyamantayo kadagiti intedna a grasia. Inka ketdin, tapno saanka a maladaw. Nagmayat a talaga ti agkape kabayatan ti panagtugtugaw ditoy paraangan. Ni Pare Omar met dayta sumungad. Pare! Umayka pay agkape! Addan nakasagana ditoy a tinapay ken kape. Ay, sige man ngarud, pare. Ay na. Ay, aginanaak, bet. Kagapgapok ngamin idiay junk shop a naglako kadagiti nakalkalko a basura. Ay, ket wen a. Agkapeka. Kabayatan ti panagis-istoriata. Ay, damagko ket nasayaat kanon ti kasasadiaanak ni Marcela. Rimmuar kadin idiay ospital, pare? Wen, pare. Ket nalaus ti panagyamanna gapu iti intedmo a kuarta a nainayon iti pinagbayadda idiay ospital. Pare, amangan no kayatmo ti agtaray kas kapitan. Ta ni, umadanin ti eleksion. Ania? Kapitan? Pagkatkatawaennak met. Ammom met a high school la ti nalpasko. No agtarayak iti dayta a posision, maabakak a. Awan iti kualipikasion a rumbeng a nakalpaska iti kurso tapno agkapitanka. Ti kunana laeng idiay, basta you can read and write. Ken maysa, kasapulan ti barangaytayo ti kapitan nga ammona ti tumulong kadagiti kabarangayanna. Manong Omer, sika met gayam ta masabatko. Nadamagko ken ni Eman nga inallukoynaka a tumaray kas kapitan ti barangaytayo. Ah? Naka-file ka kadin iti candidacy-m? Ay, kua, diak pay nakaikeddeng. Ay, ammom kadi? Sika ti maysa a namnamaenmi a tumaray para kapitan. Gapu iti mayat a galadmo. Kayatmi a sika ti sumaruno nga agtugaw a mangidaulo ditoy barangaytayo. Ay, aya? Ay, maragsakanak a, gapu iti imbagam. Sige, sige ngarud. Ag-file-ak man iti candidacy. Kumpadrek a kapitan, ammom kadi ti agwarwaras a sayanggusek? Maipapan iti ania? Panggep kadi iti umadanin a barangay election? Wen, kumpadre. Nadamagko a tumaray kano ni Omer kas kapitan. Ania? Ni Omer a basurero? Ania ngay met ti ammona daydiay no panggep iti politika? Di pay nakaturpos iti panagadalna. Ti ammona laeng ket agpidut iti basura ken sumrek iti simbaan. Agpayso ti kinunam, kumpadre. Aginlilinteg laeng daydiay. Ngem no makaiggam iti kuarta, malipatannanto ti agaramid iti umno. Wen gayam, Don Dolfo. Mano la a bulanen ket malpasen ti resortmo. Isu pay manen ti pagkuartaan. Wen, kumpadrek a kapitan, umadaninton ti panaglukatna. Ket sigurado, nagadunto ti umay a turista iti daydiay a resort. Oh, Pare Omer. Agkalkaling-etanka met. Ken nakadungdungrit payen ta suotmo. Kunak man no napanka nagkalkal iti basura. Ngem awan met karga dayta sako nga iggemmo. Ammom, pare, adda nangngegko nga ungor ti chainsaw. Ket sinurotko ti pagtataudanna. Ket nakitak da Don Dolfo ken Kapitan iti paset a pagpukpukananda. Adda pay mar-aramid a pasdek. Ania? Wen, pare. Ket mapanak idiay police station. Ipakitak ti binidiok. Ala, kaduaenka, pare, tapno maaksionan daytoy a dagus. Saan a rumbeng nga agtultuloy dayta a dakes nga aramidda. Kasla makitkitakon ti kinaprogreso daytoy a resort, kumpadre. Ket ammom kadi, adda pay ti saanko a naibaga kenka. Nagpaimulaak iti marijuana ditoy kabambantayan. Ania? Ne, ita la naibagam kaniak dayta, a, Don Dolfo. Adda pulis! Adda pulis! Ha? Ha? Adda pulis, kumpadre! Tumaraytan! Diyo kantaten ti agligas! Puso, napalawlawandakayo! Ingatayo dagiti imayo! Amangan no mabalintayo a pagsasaritaan daytoy, mga sir. Saan? Idiay estasion ti pulisya ti pagsasaritaantayo. Ala, sumurotkayo a sitatallukod. Diak ninamnama a kasdiay gayam ti aramid da Kapitan ken Don Dolfo. Agasem, nagadu ti pinapukanda a kayo. Saan la dayta, nagpamulada pay iti marijuana. No kasta, drug supplier da ngarud. Ay, isu met la gayam a kanayon nga agkaduada. Nagadu gayam ti illegal nga aramidda. Ay, di rumbeng a kasta ti mangituray kadatayo. Saan a dumur-as ti barangaytayo no saan a nalinteg ti mangidaulo kadatayo. Pudno dayta, ading. Ken damagko a kameng gayam ti sindikato daydiay a Don. Nabayag kanon nga im-imbestigaran dagiti pulis, ngem awan ti maalada nga ebidensia. Imbag kunam a, ta nangngeg ni Omer diay ungor ti chainsaw ket binidiona ida. Wen ngarud a, Manong Eman. Ay, no saan a gapu ken ni Manong Omer, amangan no agtultuloy ti madi nga aramidda. Ay, ading, inton bigat gayamen ti barangay election. Sapay koma ta mapagasatan ni Paring Omer a mangabak a kapitan. Ay, kasta ti namnamaek, Manong Eman. Tapno mapadasantayo met ti nasayaat ken managtulong a kapitan. Agyamanak, kabarangayan! Gapu ta siak ti piniliyo a kapitan ditoy barangaytayo. Ket nalaus ti panagyamanko iti Dios, gapu ta siak ti nangabak a kapitan. Kablaawanka, pare. Nalaus met ti ragsakmi a kabarangayam, ta sika ti nangabak a kapitan. Agyamanak. Congratulations, Manong Omer. Sika ti baro a mangidaulo iti barangaytayo. Imbag laengen, ta saan a napagasatan diay sigud a kapitantayo. Ay, imbag laengen ta sika ti nangabak. Agpayso ta kunam, Ading Marcela, kasapulan ti barangaytayo ti kas ken ni Kapitan Omer. Ket pagyamanak ti dakkel a suportayo. Ket ikarik, aramidek amin a kabaelak tapno maaramidko dagiti pagrebbengak. Laglagipen a kanayon a no dakes ti aramidmo, dakes met ti pagbanagam. Ngarud, nasaysayaat no intay aramiden ti pagayatan ti Dios tapno natalinaay ti biag. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radio ni Jenzel Diones de Paiso. Iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Joseph Benawe. Isagsagot kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, agyamankami ti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.